kuti zinthu zili bwino chifukwa tikayang'ana mbuyo mu miyezi 3 inayi yapitayi December uja tinali tikuyang'ana mbuyo kuti pali mashini ena amene akhala chaka chathunthu ali owonongeka, koma December anabwerera pakati pa panakhala mavuto a mvula, kubweretsa michenga, kubweretsa zinyalala, ndi kumakhala kuti mashini akuwonongeka, koma amene tikukumana lero ndilo sangala kuti mashini ambiri onse ali pa line akupanga magetsi. Ndiye tikudabo kuna kuti masiku amene wa magetsi akhanga tavuta ndithu cheni chikuchitika njani? Magetsi anativuta pakatipa monga ndanena kunabwera mvula yambiri. Mukakumbukira mwezi wa Machi kumapeto kwa February kunabwera mvula yambiri, so inabwera mokhanga modzidzimutsa. So mmene tabwera mvula yambiri ija mitsinje yambiri inadzaza, ndi inabwera zinyalala zambiri zomwe zimatseka malo olowera madzi kupita ku mashini. So vuto layamba linali limenelo, komanso chifukwa choti mvula yabwera yambiri chaka chino, nyanja yathu ndiyodzaza kwambiri, kukubwera madzi ochuluka kuchoka paliwonde. Tatsegula mageti kuti madzi tizichita drain nyanjayo, ndi chifukwa chakufulumira kwa madzi amene akubwera ndi kuchuluka kwake akubweretsa michenga yambiri, ndi michenga imene ijaso imalowa mashini ndi kumaononga zinthu zina. So takhala ndi mavuto amenewo, koma mmene manenera muja kufika lero tikuona kuti bata lakhazikika. Ndiye kuti mwakambapo nkhani khudzana ndi kuchuluka kwa madzi, kuti zimenezi zimakhudza bwanji ntchito yopanga magetsi? Kwenikweni ndinene kuti mashini akamapanga design kuti mashini tikumangawa amakhala ndi ndondomeko yake kuti mudzilowa madzi ochuluka mwakuti. So madzi ochuluka mwakuti amene aja ndi amene amalowa kuyendetsa mashini. Madzi ena onse ochuluka kuposa pamene paja amene aja ndionongeka, ndi akachulukanso kwambiri atha kuononga mashini. Komanso chifukwa cha mulingo umene omwe anayikiza kuti mashini awawa kufunika madzi ochuluka mwakuti, ngati madziwo ndochepanso kuchepera pa mulingo umeneyo, ndipo mukhale ndi vuto chifukwa simungapangenso mashini okwanira chifukwa madzi achepa. Ndipo mafunika mukhale ndi mulingo umene ujawo omwe kufunikira uja, madziwo asachuluke kopitilira mulingo makhalanso kuti kuononga mashini aja. So pamakhala kuti tili ndi mageti ku power station iliyonse, timakhala tikuchita tingene kuti regulating kamene kulongosola kuti madzi otani amene tikuwasunga pa damu otani adzipitilira. So pamene paja mafika kuti madzi akachulukitsa nkhale ku longosola limene lochita regulate limakhala lovuta, ndi madzi ambiri amakhala kupita mashini. Nde ngati pakati apo February March mashini amodzi kutedzani 4 samayenda mkuyenda komwe, chifukwa madzi amapezeka kuti akupitilira pamene amayenera kulowera kumapita pamwamba pa tunnel. So tinangoyimika mashini okuopa kuononga. So madzi akachuluka ndi chinthu chinanso chomwe chimationongera mashini, ndi timayenera kusamala. Mwakamba nkhani yakutedzani kuti kumeneko munafika poti munatseka ndi mashini samagwira ntchito. Koma tikudziwanso zonena kuti kutedzani komanso kunkula ndi tedzani A ndi B ndi kunkula makina kumeneko ndi akale ndithu. Zimenezi zikukhudza bwanji, ndipo inuyo mapulani anu ndotani kunena kuti mashini amenewo akhale olingana ndi nyengo zapanopa? Mukakumbukira mbuyomu tinali ndi vuto lomweli ku mashini akutedzani akunkula A, komanso vuto lomweli linali ku mashini a tedzani 3. Ndiye 2018, 2019, 2020 tinapanga mashini a nkula A timati modernization. Tinapanga kukhala tsopano kupyolera muthandizo omwe tinalandira kuchokera ku Millennium Challenge ya boma la America. Anatithandiza mashini yokuti mupite lero muthaona ngati kuti tikunena kuti station ya 1966 koma muone zili menemu ndithu ndiza lero mashini digital chilichonse. So program imeneyo tinayipanganso ku tedzani 3 kupyolera mu ndrama zathu. Tinapanga tedzani 3 kuipanga kukhala ya digital ya modern, oti it's modern. Tinaikweza capacity yake kufika pa 32 megawatts, mashine aliwonse kuonjezera 5 megawatts, komanso mashine onkuwapanga kukhala amakono. Ndi program imeneyi mashine athu aku kapichira anapangidwa commission 2000. So panopo athazaka 26 tikunena pano. Chimodzimodzi mashine akunkula B
anapangidwa commission 1978 kuyambira 1978 1980 yotsirizira 1994. So machine amene ndakale and technology yake ndiyoti inapita oti vuto lalikulu linati makhala nawo ndikuti kuti mupeze ma spares azinthu zakalezo zikumakhala zovuta. Ndi panopo apanga programu yoti programu yoti napanga kunkula A kutedzani 3 tipangenso kukapichira machine 1 komanso ku nkula B. Ndiye mwina mutha kukumbuka posedwa pomwepa timasaina pangano ndi Africa Development Bank amene atithandiza ndi $22.4 million kuti kapichira phase 1 machine awiri akapichira amenewo kuyambira chaka chamawa chino tiyasinthe akhale atsopano zonse ma controls china chilichonse ma turbine ma generator china chilichonse tichipange chikhale ngati machine ondanyuwani otapangidwa chaka chomwe chino. So program imene katatu ukambira naso ndi a European Investment Bank kuti atithandize ndi nkula B kuti nayonso kuli machine 5 achikalekale ama 1970-80 amene oti apangenso kuti akhale atsopano. Tikapanga program imeneyo ndiye kuti titsanditedzani 1 and 2 yomwe ikhalebe yachikalekale. So tidzakhalanso ndi program ina yoti machine ameneyo tidzakonzenso akhale amakono. Ndiye kuti machine amene mukazakonza mphamvu ya magetsi amene mungapange kudzera machine amene idzakula? Sikula tinakukulitsa mphamvu yochokera kumagetsiko pamene timapanga nkula A tinawonjezera ku 11 megawatts pa machine atatuwo 11.5 megawatts inachokera ku machine atatuwo komanso tedzani 3 tinawonjezeranso 10 megawatts nanena moja 5 megawatts 5 megawatts ngati 10 megawatts komano design yomwe ilipo panopo ya machine ngati ukapichira ndiyoti anamaliza capacity yomwe ingachokere madzi olowa machinimo palibe chomwe tingapange mu engineering kuti tisinthe tonjezere capacity. So ntchito iyi idzangokhala yoti machiniwo abwere ndi moyo watsopano kuti tizikhala akamayenda tisamakhale mavuto ochuluka makamakaso akhala breakdown tisamavutika kupeza ma spares. Timafahamu tatipasa update nkhani ya kumpata manga komanso Salima Solar. Ntchito zimenezi zili pati ndipo zikatha ntchito zimenezi mphamvu ya magetsi mwina iwonjezereka yochuluka bwanji? Ziko kwambiri pali indeed ma project amenewa awiri pali ena amene tikwayang'ana tikwaunikira nkhale chaka chinocho chitayamba chatsopanochi koma Salima Solar ndi project yomwe tikuyembekeza kuti chaka chinocho tikamafika June tiyenera kuyamba kupanga magetsi adzuwa. Project inayamba kanthawi inayenera December ujatita chita commission kuti iyambe kupanga magetsi December January koma tinali ndi vuto la nkhani ya forex kuti tipeze ndrama yoti timulipire contractor imene inachedwa tangomaliza kumene ukambirana ndi Minister of Finance komanso bank yathu ndi letter of credit yatuluka Friday lapitali. So tiwembeza kuti contractor amalizitsa zina zonse zinatsalira kuti ikamatha May tikukhulupira kuti tikhandi mphamvu ya magetsi yochokera ku mphamvu ya dzuwa kuchokera ku Salima. So imeneyo ili kumapeto ndithu we almost 98 kapena 99% kuti timalize. Mpata manga ndi project ina yomwe ili project yaikulu kwambiri yomwe tikati tamaliza ndi kuti dziko lino nkhani ya magetsi idzasintha kwathunthu chifukwa project yokhayo payokha ili ndi kuthekera kupanga magetsi 358 megawatts. Ndiye monga mukudziwa dziko lathu lino Ejenko tili 441 so 358 mpafupifupi kuonjezera kawiri mphamvu yomwe tili nayo. So project imene ndiyoti inayambika kupyolera mu World Bank yakhala kutithandiza kupanga feasibility study komanso kupyolera mu World Bank anatithandiza kuti tipeze anzathu tigwire nawo ntchito private sector ili ngati public private partnership. So anatipezera anzathu World Bank yo ili ndi ma shares yawo boma la Malawi kupyolera mu Ejenko ili ndi ma shares 30% ndiye kubwera ma private partner ochokera ku France ndi ku Norway amene swali ndi 55%. So ntchito ili nkati ma design anapangidwa zonse zokhazikika panopo
tikuyembekeza ndi anthu amene akusonkha ndalamawo kuti timangire limodzi kuti tisaine mgwirizano wa zachuma tsopano. So ikafika pa mgwirizano wa zachuma ndiye kuti project itha kuyamba, koma ku kafukufuku ofuna odzamanga imene ntchito inayamba kale, procurement ya ma contractors inayamba kale. Tingodikira kuti katikati mwa chaka chino ndiye kuti tisaina mgwirizano wa zachuma. Tikasaina pamenepo ndiye kuti ntchito itha kuyamba. Tikuyembekeza kuti mapeto wa chaka chino kapena kufufupi kuyambira kwa chaka chamawa ntchito yenera kuyamba yomanga mpatamanga. Ikadzatha tikukhulupirira kuti dziko lino titha kumagulitsa magetsi ngakhale kunja. Ndi line ikubwera ya Malawi Mozambique interconnector imene ndiye kuti Malawi titha kulowerera nawo magulu amayiko amene amatha kugulitsa magetsi ku mayiko ena. Ikadzafika imene chifukwa mphamvu yathu ndiye kuti tikufika kupyolera ma 1000 megawatts. Yeah. De Aliabunya, nkhani ina imene imakhala ikumamanga nthenje pafupipafupi masiku ano ndi nkhani ya climate change, kapena kusintha kwa nyengo. Mmene mukukhazikitsa mpatamanga mwayikapo ndondomeko zotani zoonetsetsa kuti pakhale resilience ku nkhani yokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. Tinaona ulendo wina kuti ino uzatedzani kapichira ina pangidwa affect ndi namondwe. Pali ndondomeko zotani? Yeah, panopo tinene kuti ma station onse amene tizikhati kumanga tizikhati kuganizira kuti nyengo masiku ano zasintha. So chimodzimodzi mpatamanga ma design onse amene apangidwa ngakhale ma contractors amene akulembedwa atalembedwe tikukhati kuyang'anitsitsa kuti ma structures amene atamangidwe akhala aziona kuti mvula ingabwere yochuluka bwanji. Kumachita estimate kuti kale anamondo ngati amene tinaona zaka zapitazi timangoona pa video pa television, tikamaona ku America, tikamaona kwanzathu ku Asia, koma panopo zatipeza. So ma design amene akupangidwa ampatamanga ndi amene akuonetsetsa kuti akhale olimba kuposana ndi mphepo kapena mvula zomwe zingabwere mu nthawi imeneyoyo. Chimodzimodzinso ngakhale panopo tikupanga kapichira chetu kuimangaso tikugwiza ndi World Bank kuti timangeso kapichira. Tinamanga damu lija la temporary koma kuti tibwezeretse damu lija likhale limene linalili. So ngakhale panopo mmene tikumanga tikumati build back better kuti timange cholimba choposa yomwe chinalipo kale. So ma design amene apangidwa ngakhale ma structures amene ayikidwa ndoti akhale oti nyengo zingavute chotani tikhale okonzekera kuti titakuthana nazo zinthu ngati zimenezo. Mukuonera program ya MBC Exclusive, ndipo program imene ilero tikucheza ndi engineer William Liabunya, mkulu wa bungwe la Egenco. Engineer Liabunya, ndimafuna ndimvetsetse ndi mmene za nyengo zikuyendera, kusintha kwa nyengo kukuyendera. Tikaonetsetsa ma power plant onse adziko muno amene mumapangarani kapena managing wa Egenco ali pa mtsinje wa Shire. Kusonyeza kuti patakha kuti pali kuvuta kwina kwake kunkhani zokhudzana ndi kusintha kwa nyengo ndikuti dziko lino tikhala kuti tavutika kunkhani imeneyi. Pali malingaliro otani kapena maplani otani kuti papezeke ma alternative ena amene ngati dziko tingadalire patakha kuti kushire kukwavuta? Yes, zona tinadalitsika dziko lino la Malawi ndi nyanja yathu ya Malawi ndi mtsinje wathu wa Shire omwe uli ndi kuthekera kopanga magetsi motsatizana. Ndiye koma ndi mmene nyengo zikusinthira masiku ano ngati Egenco mu strategic plan yathu tinayang'ana kuti tisangodalira Shire chifukwa cha zomwezi. Nthawi ija tinachita chisomo Mulungu anatisungira ma power station ena mutunda kuno koma ikanatha onse kupita mmene apangira kapichira moja. So chifukwa cha zimenezo chifukwa kuyang'ana ma alternative ngati solar inabwera chifukwa choti tikufuna tisangodalira madzi. 2016-2017 munaona kuli chilala tikukanika kupanga magetsi. So tikuyang'ana kuti tipezenso mphamvu zina za magetsi kuchokako kumadzi tipita kumphamvu zina chifukwa tayamba ndi solar. Komano kunkhani ya madziyo chifukwa magetsi amadzi ndi ochipa.
chimene chochonse tingatsutsane ndi magetsi ochipa. So ngati dziko lathu tiyenera kufufuzabe kuti magetsi ochipawa tiyapeze kuti. Nchifukwa pano tikuyang'ana ku Central Region. Mwa project tinanena aja tinanena kuti tili ma project ena osiyana tindovwe kumpoto yomwe tikufuna tikulitse panopo tili ndi 4.5 megawatts, ma design tinapanga kale oti tikulitse kale 9 megawatts. Komanso tili ndi ma project ena kunkhotakota kuli cha Sombo ndi Chizuma yomwe tikayipanga panopo tikupanga ma design, tikayipanga imeneyo tidzayembekeza kupeza pafupifupi 120 megawatts. So tikukhala ndi pachizungu amati backup kuti chitavuta china chake kushire tili mkwina kwa kuti tiyang'ane. So pamene tikuyang'ana mpata manga tikuyang'ananso ma project ena amene angathe kuti thandiza kutakhala kuti kwachitika china chake mtsinje wa Shire. Yeah. Vuto ili mwafotokoza la kusintha kwa nyengoli. Ma challenges ena kapena zovuta zina zimene mukukumana nazo ngati aijenko pa ntchito yopanga magetsi ndi ma challenges otani? Yeah, pali zovuta zingapo zomwe tikukumana nazo kwambiri monga nkhani ya nyengo tikunenayo ndi yomwe kuti chita affect ku ma operations ifo kumabwera michenga ambiri yomwe ikupangitsa zitsulo zina zomwe madzi amadutsamo zikuperepeseka nsanga kumatha nsanga nde kuyimika kwa mashini kukuchuluka kuposa mmene kumanena kukhalira. Komanso zitsulo zina zomwe zimanena kukhala po mwachitsanzo mwina zimatha zaka ziwiri zitatu mukayika nkuyiwala kuti apa sitimasulanso pano mapezeka kuti mwina 3-4 months chinthu chatha mukufuna chanyuwani muyikire. Nde kuonjezera pamenepo mukuononga ndalama kugula chinthu chomwe munayenera kuchigula pakatha zaka ziwiri mukuchigula mwina pakatha 6 months ndalama zikupita. Komanso chifukwa cha zitsulo zimene zikuchokera kunja ndi pabwera nkhani ya forex tsopano kuti mupeze ndalama zolipirira ma suppliers akunja ndalama imene yonso ndi yomwe kuti kuvuta kwambiri. Oti pali ma spares ambiri amene akhazikika kunjako ma supplier apanga kale tinalipira deposit koma kuti atumiza kufuna tilipire ndalama zonse. Koma ndalama yonse kuti tipeze ndalama yonse ma dollars ma euros ndi vuto lina lomwe tikukhala nalo. So mavuto amenewo ndi amene akutipangitsa kuti mashini mwina zimayima. Vuto lina tinanena kale la kusintha kwa nyengo mapezeka kuti malichi April ndi kuti mvula yatha kwa pano mapezeka kuti mawiki awiri mvula usiku ndi usana. So mvula ikateronso ikubweretsa zinyalala zomwe mmavutika nazo December yokha mukatero mati tathana nazo koma pazipezeka kuti malichi mukulimbanaso ndi zinyalala zikubwera ndi mchenga. So kusintha kwa nyengo komanso chilengedwe chathu mphepete mwa mtsinje wathu wa Shire ndi mitsinje ena imwe mbweretsa malo mu Shire mitengo mulibe maudzu mwina akaotchedwa kuti panopo akanika kumera kumene. So mvula ijeka bwere mungo kokola china chilichonse madoti china chilichonse kumabwera chikubwera ku mashini kwathu. Nkhani zazikulu zomwe zikutivuta ndi zimenezo. Nkhani yayikulu inanso omwe kuti phinja kuti tisapange magetsi ambiri ndi nkhani yoti tikakhala ndi project kuti tipeze ndalama zoti tipange project ija ikumakhala nkhani yayikulu. Mwachitsanzo tinanena za solar amene tikupangayo tapanga ndi ndalama zathu za mukampani muno zomwe tikaligulitsa magetsi kupatulapo ina kumapangira project kupatulapo ina koma yakhala yovuta kuti tingayambenso project ina. Andi china chikumachitika ndichoti mwina mukudziwa mbuyo mutakhala kumanena kuti tikagulitsa magetsi kuti tilipiridwe imatenga nthawi. So zimene zozo kuti inuyo mwa titagulitsa magetsi ndi ndalama 10 billion koma si 10 billion cheta lowo mu account mwanu mulowa 2 billion. So mukupezeka kuti mukukhala ndi chiyembekezo choti tipanga izi ikamafika malichi kwa malichija ndalama yomulibe. So pali zinthu zimene zomwe zikupangitsa kuti tisakwaniritse zomwe tikulingalira tikwaniritse pakafika nthawi yakuti kapena ikamafika mwezi wakuti. Ndiye mmene mwaneneramu kuti ayi mtagulitsa magetsi a 10 billion mwalandirako 2 billion pamene poponda kuti zimakhala kuti zimakupangana affect bwanji kagwiridwe ka ntchito? Monga ndanenera muja zimakhala kuti inu mwina mwapanga budget kuti mwezi uno tifuna ndalama mwakuti tikwaniritse zinthu izi koma mwalandira ndalama yochepa
ndikuti zinthu zimene zija zikulephereka kuti muzikwaniritse chifukwa mapeto ake timapezeka mwina mwachitsanzo nkhani ya msonkho simakambira naye MRI kati ndrama nili due ndiye kumapezeka mukatenga overdraft koma ndrama yanu ya magetsi munagulitsa kale ili ndi amene atenga magetsi aja inu mukatenga overdraft kuti mwalipira MRI kuti musakhalenso ni milandu ukuya. So zimakhala kuti tichita affect mmene tingapangire deliver kapena kupereka service yathu ya magetsi. Timaona atu nthawi zina magetsi akavuta mdziko muno mumva pamakhala blame game ndithu pamene zatenemu amene ndi aijenko mukafusa aijenko anena kuti amene pa ndi Eskom kagwiridwe kantchito kamene kakumayenda bwanji. Timagwira ntchito bwinobwino chifukwa kuti muonetsetse ntchito yathu ndi Eskom ndi ntchito yothandizana, cholinga chathu ndi chimodzi kuti tonse tipereke magetsi kwa ofuna magetsi. Ndipo kakhala vuto ngati limene lolo nthawi zambiri ndikukhulupirira kuti makhala kuti pachitika chinthu mwadzidzidzi chine chake mwadzidzidzi chekeze kwachitika blackout mwina mashina athu hours atima chifukwa cha chinthu china chake chachitika. So munthawi imene ijayo palibe amadziwa kuti kuchapangitsa chinthuchi ndi chani, kuti mwina kunapanga chiphaliwali chita affect mashini kapena chita affect ku line. So mukanthawi ngati kamene kachako umakhala kuti aliyense sakudziwa kuti kodi chomwe champangitsa ndi cha ku Eskom kapena ndi cha ku Ejenko, ndipo makhala nkhani ngati imeneyo. Koma tikafufuza timadzapeza kuti chinthu chinachitika ku generation kapena chinachitika ku transmission kapena ku distribution. So nthawi imene ijayo makhala kuti palibe amene akudziwa kuti kodi chachitika ndi chiti. So pamakhala kanyengo kamene kaja, koma mukafufuza pakutha maola angapo pamadzadziwika kuti chinachitika ndi chakuti. So ifeyo mwa makampani awiri timadzagwirizana ndithu kuti okay tafufuzani mbali yanuyo pamene panachitika chakuti. So timadzagwirizana tonse chifukwa pali zinthu zina zomwe timakonza ku mashini kwathu zomwe matithandiza Eskom, mwachitsanzo ma transformer, ma protection timachita haya aku Eskom kudzatithandiza zimene. So ngati tikubisa kuti kuli vuto kuno sitikonza yayi. So timadzafika pamene choita fufuza tagwirizana kuti no vuto lili ku generation, maybe generation transformer kapena generation control. So timathandizana nkukonza kapena ku transmission line yagwa uku kapena line panachitika chakuti nawonso Eskom amakaona zimene. So pamakhala ndithu pamapeto pake timadzagwirizana. Aliabunya taonatu kubomaku akhazikitsa austerity measures kapena afinya mwina ndi mwina kuonetsetsa kuti makampani aboma akugwiritsa ntchito ndalama moyenerera kuti ndalama zisamangotuluka mwachisawawa. Inu ndondomeko zimenezi mukuchita motani kuonetsetsa kuti ndalama zikugwiritsidwa ntchito moyenerera ku Ejenko kuno? Ndondomeko zimene zija tinagwirizana nazo kwambiri, ndipo mwinaso zinazo zisanalengezedwe kuboma tinatitayamba kale, chifukwa choti mukudziwa ndangobwera myezi isanu yapitayi nazapeza zinthu zambiri kuti sizili bwino, zinafunika kuti tizikonze tizike malo mwake kuti kampani ipite patsogolo. Chitsanzo nakuzani za mashini aja anakhala chaka asanayende zinthu ngati zimene zichazo. So ngakhale kuona ku ndalama zomwe zinali mu kampani muno panafunika ndithu kuti mwafunse anthu ogwira ntchito kunoko akuwuzani kuti timaona ngati kuti tikufinyidwa koma tikuona ma results yake kuti zinthu zamba kulongosoka. Chitsanzo kumakhala ndi galimoto za hayala nkumalipira pa mwezi 24 million galimoto imodzi, 15 million galimoto imodzi pa mwezi, nkumakhala zaka ziwiri mukupanga haya osagula galimoto ina. Chikuletsani ndi chani kuti mukutha kulipira kwa munthu wa mwinoka galimoto koma inu simungati kugula galimoto yanu. So zinthu ngati zimene zomwe taona kuti pali zinthu zina zomwe timangozolera kuzipanga kumakhala ngati zili bwinobwino, koma zinthu zimene zomwe zikuononga chuma cha kampani kapena chuma cha boma. So pali zinthu zomwe takhazikitsa ndikukhulupirira amene ogwira ntchito akuvomereza kuti zimakhala ngati kuti zikuwapweteka, koma kuona kuti kutsogoloko mwina adzasangala kuposa mmene amazionera zinthu kuti akusangalala. So tapanga zinthu zimenezo, tapanga ma circulars
kuwadziwitsa onse kuti tikupanga izi. Cholinga chake ndichoti chifukwa ntchito yathu ndiyopanga magetsi, chachikulu choyambirira muone kuti magetsiwo mashini ali bwino, maspares aku mashini ali bwino, zonse zofunika zilipo. Tisanayambe zinthu zoyang'ana munthu kuti kodi tikusangalala bwanji. So tisayang'ane kwambiri kuti munthu akusangalala bwanji, koma aliyense amvetsetse cholinga chathu ndi chani. Cholinga chathu tipange magetsi, tiyeni tonse tizipereke kupanga magetsi. Magetsi akayenda bwino, zonse zikuyenda bwino, muona zimakhala automatic. Mumapezeka kuti nso anthu ogwira ntchito mukusamalika bwinobwino ndi kumanyadira kuti muli pa ntchito. So austerity measures tikuwapanga ndipo tinayamba kuwapanga ndipo tikuwapanga, ndipo tikuonanso zipatso zake zikuonekera kuti kampani yamba kulongosoka ndithu mmene inayenera kukhalira. Maspares apart from kuti forex palibe, koma tikuona kuti titha kulipira maspares acho mosavutika. Osakatenga ngongole nkulipira ndithu chifukwa tikupanga ndalama tsiku ndi tsiku. So zinthu zimenezozo ndizoti zitithandize kulongosola kampani, komanso kuti patsogolopa tizipereka magetsi abwino ku dziko lathu, komanso mapeto ake ndikukhulupirira kuti ngakhale ogwira ntchito adzasangalala kuposa mmene amaona ngati akusangalala. Kupita chitsogolo, chitsimikizo chimene mungapereke ku mtundu wa Malawi pa nkhani ya magetsi mdziko muno ndi chotani? Magetsitu kampani ya Genco ndiyotsimikizika kuti tizipanga magetsi. Ndakuwuzani kuti pakati pa tinali ma breakdown, mashini waonongeka, uku mashina waonongeka, pena umakhala kuti maspares tilibe, koma mmene tikukumana lero ndi mashina amodzi omkha amene tikukonza, amene anaonongeka, amene tikukonza. Tikukhulupirira kuti wiki ino ikamata, wiki amawayi akhala atabwerera. So chitsimikizo chilipo choti kampani ya Genco ngati kampani ya boma ndi utsogolero omwe tili nawo tipanga chothekera kuti tipange system yonse ya magetsi ku generation ikhale yokhazikika komanso yodalirika. Kupyolera pamenepo ndachula za maproject aja. Maproject amene aja ndifotsimikizika mtima kuti maproject amene aja imodzi mwa imodzi tiapange ndithu tikhazikike. Mukumbukira takhali kupanga maproject zani 4 tinakapanga Likoma solar, ma diesel generators tinapanga apa, solar ya kusalima tikupanga, tikuyembekeza kuti wovwe. So magetsi kupita chitsogolo mzaka ziwiri zikubwerazi akhala okhazikika, magetsi odalirika, ndipo dziko litha kuyamika kuti magetsi akuyenda bwino. Engineer Lyabunya, akatu sikoyamba inu kukhala mkulu wa bungwe la Genco. Wachingereza amati an old broom sweeps better than a new one. Mwina tikhoza kufuna kudziwa kunena kuti mwabwera ndi zotani ulendo uno? Ndabwera kachiwiri. Chomwe ndingakutsimikizireni ndi choti koposa kuti tinagwira ntchito nthawi imeneyo ndikukwaniritsa zomwe zinali malingaliro anga nthawi imeneyo, pano ndikuyembekeza kuti nditha kuonetsa ku mtundu wa Malawi, kuonetsa ku kampani yathu kuti masomphenya amene ndili nawo ndiloti magetsi akhale okhazikika mdziko muno. Chifukwa ife ndamene tikupanga magetsi, anzathu Eskom ndi anamanyamula kukapereka kwa makastoma. Ife opanga magetsi ngati ife sitigwira bwino ntchito ndikuti anzathu sapeze chokapereka kwa makastoma. Cholinga changa masomphenya akulu ndiyoti tikhazikitse magetsi akhale okhazikika, akhale odalirika, kuti mtundu wa Malawi uyamikire kuti tindi kampani yopanga magetsi mdziko muno. Kodi Lyabunya, zimafikapo nthawi inake mwina magetsi akavuta, inuyo ndikuvala jombo monga engineer ndikukagwiragwira nawo? Zafika nthawi zonezo kwambiri ndithu. Mwina mutha kukumbukira kunali Kapichira itaonongeka ndi cyclone Ana. Ndi nthawi yomwe mutha kuona chithunzithunzi choti timagwira ntchito. Ndine mechanical engineer, koma nthawi imeneyo nasintha kukhala civil engineer, ndipo ndinasamuka ku office kuno. Ndi munthu ina amandiuza kuti sitinkayiona galimoto yanu panjapa. Nasamuka kupita Kapichira, ngati sindagona kuno ndi mamawa kulawirira 5:30, ikamafika 6:30 tili ku Kapichira.
nkugwira ntchito nkumauzana ndithu iye pamene mukulakwitsa pamupange choma. So nkhale ku machine inaenda kulira ku machine, so sikuti za machine zinachoka mmanjamo. Ukati chakuti uona kuti masiku awiri akudutsa umakazungulira nkuti chakuti mwagwira uona kuti nonse mwathandizana machine nkuyenda. So pamene ndili pano ndine engineer ndithu, khala kuti ndi mu office CEO koma ayo engineer ulipo, timapita ndithu ku machine, kupita kutsinjeko nkumathandizana maganizo a engineer. Zimafika pamenepo eti? Zimatero ndithu. Engineer Lyabunya, tathokoza kuti tinali limodzi mu program imeneyi. Singokwambia. Pamene ponso ndi pa mtsiriziro pa program ya MBC Exclusive, ndipo sabata ino timacheza ndi Engineer William Lyabunya, mkulu wa bungwe la Ejenco. Munali ndine Kumbukani Phiri, mwakoma nonse. Munyengo ngati ino mukakolola zokolola zanu ayi ndithu tsiku lakwa idya nkoni, zinazo sunga nkoni ngati mbewu, ndipo zinazo chitaniko invest. Zaphunzireni maluso a ntchito zamanja za tekinoloji ndi Sanweka Training Center. Kwinaku mukuthamangitsa za ulimi, kwinaku mukuphama kwacha ndi luso la tekinoloji. Maphunziro athu akuyamba pa 4